Inatsisartut paragraf 37 tunngavigalugu Naalakkersuisunut apeqquteqaraangamik akiniaasaarneqartarput. Akissutit siunnersuusiornissaminnut ilaatigut pisariaqartittaramikkit akiniaasaarneqartarneq Inatsisartuni ilaasortat isornartorsioreeraallu Naalakkersuisut siulittaasuat qisuariarpoq. Paasisinnaavara soorunami utaqqikatattoqartarmat. Sapaatip akunnerani uani Qanorooq siulleq aallartippoq. Nutaarsiassanut saappallaartinnata erseqqissaatigissavara Qanorooq poorskilernerani sulinngiffeqarnerup aallartinnissaata tungaanut ualikkut immiutereerneqartassammat. Qilanaartuutigisinnaavaralu Sisimiuni sapaatip akunnerata naanerani pisut annertuut nutaarsiassiinerput naalerpat takusaqarfigissagassigit isiginnaarluarisi. Siullermilli qulequtarisarput aallarniutigissavarput. Inatsisartuni ilaasortat paragraf 37 tunngavigalugu Naalakkersuisunut apeqquteqaraangata apeqquteqaat apeqqutaalluni Naalakkersuisut akissutiginiagaasa ilaat piffissaq sivikinneq ilaallu sivisuneq atorlugu akissutersarsiniarneqartarput. Utaqqikatattoqartarnera Naalakkersuisut siulittaasuata Múte B. Egedep paasisinnaanerarpaa. Paragraf 37 tunngavigalugu apeqquteqaat sunaanersoq apeqqutaalluni ilaat sukkanerusumik ilaallu utaqqinarnerusumik akineqarsinnaasartut Naalakkersuisut siulittaasuat Múte B. Egede oqarpoq. Ajornanngippat piffissaliussap ulluni suliffiusuni quli iluini sapinngisaq tamaat atorlugu naammassiniaasoqartarpoq. Taamaattorli ilaatigut aamma piffissartorfiunerungaatsiartarnera aamma taanna massakkumut takussutissaqarluarpoq aamma paasisinnaavara soorunami utaqqikatattoqartarmat. Paragraf 37 tunngavigalugu apeqqutit Naalakkersuisunit akiniaaluusarneqartarnerat Inatsisartuni ilaasortat partiinit assigiinngitsuni pingasuneersut isornartorsioraat Qanoruumi sisamanngormat ilanngutassiaqarpugut. Pissutigalugu siunnersuuteqaraangatta kingunissai akissaalu qanoq naleqarneri allattortartussaagatsigit Inatsisartuni qaqitsiniaraangat siunnersuutinik. Soorunami Naalakkersuisut ilai akikallattartorujussuupput kisianni aamma ilaqarami akimaartartinik. Taamaaligaangat suliagut aamma uagut utaqqisutut inissittarneq uggornartorujussuuvoq piffissaagallartillugu akineqanngitsoq. Paragraf 37 nassiussigaangatta ilaannikkut apereqqittariaqartarpugut. Inatsisartuni ilaasortat paragraf 37 tunngavigalugu Naalakkersuisunut apeqquteqarsinnaanertik ukioq kingulleq ukiup siulianut sanilliullugu atorluarnerusimavaat. 2022-mi apeqquteqaatit 99-iusut ukioq kingulleq marloriaatingajammik amerlanerullutik 186-iupput. Tamatumanili Naalakkersuisoqarfik sorliunersoq apeqqutaasarmat atorfilittat amigarsimappata Marianne Paviasenip atorfilittat ilaneqartariaqarsorai. Atorfilittat apeqqutinik akinissamut amigarsimappata allatut ajornaqaaq atorfilittat ilaneqartariaqarput. Tamannali Naalakkersuisut siulittaasuata imaaliallagassaannginnerarpaa. Sulinerulli eqaannerusumik ingerlanneqalersinnaanera Naalakkersuisut ammaffigaat. Tassa Naalakkersuisunut soorunami sulivugut Inatsisartut aningaasanik inatsisaata sinaakkusiussimasai aallaavigalugu aningaasaliissutaasa taakku toqqammavigalugu ingerlatsissalluta. Massakkumut sulisorpassuarnik ilasinissamut pilersaaruteqanngilagut kisiannili aaqqiinissaq assigiinngitsut eqaannerusumillu aamma sulinerup ingerlanissaa Naalakkersuisut soorunami oqaloqataallutillu ingerlatseqataassapput. Inatsisartuni ilaasortat paragraf 37 tunngavigalugu ukioq manna apeqquteqaataasa 60-iusut akornanni 12 suli akissutissarsissunneqanngillat. Nunatsinni hashi siorna arsaarinnissutigineqartoq siornaammut sanilliullugu oqinnerungaatsiartoq Kalaallit Nunaanni Politiit siorna ukiumoortumut nalunaarusiaminni marsip 13-ianni saqqummersumi allaaseraat. Hashimi 2022-mi arsaarinnissutigineqartoq 129,68 kiiluusoq, 2023-mi 61,95 kilo arsaarinnissutigineqarsimasoq kisitsisinni takuneqarsinnaavoq. Tassa 70 kiilumik oqinnerusoq arsaarinnissutigineqarsimalluni. Tamannali kukkunerusoq paasinarsivoq. Kalaallit Nunaanni Politiit tusagassiorfinnut nalunaarumminni allapput. Haship arsaarinnissutigineqartup ataatsimoortup nalunaarsorneqarnera eqqortuunngitsoq paasivarput. Nuummi Qasigiannguanilu hashi arsaarinnissutigineqartoq 33 kiilup missaaniittoq kisitsimmut ataatsimoortumut ilaatinneqarsimannginnera paasinarsivoq, politiit allapput. Nuummi naluttarfik Malik 30 millioner koruunit nalinginut nutarterneqalerpat ukiup ataatsip tungaanut matoqqatinneqassaaq. Kommuneqarfik Sermersuumi kommunalbestyrelsi siorna taama aalajangerpoq. Taamaaliortoqannginnissaalu Jan Tingstedtip angorusuppaa. Nutarterinerummi nalaani atorneqaannarsinnaanera anguniarlugu pilersaarutaasumik matuneqarnani allilerneqarnissaanik Jan Tingstedt innuttaasutut siunnersuuteqarpoq. Siunnersuutaalu Nuummi isumaqatigineqaqaaq. Siunnersuutip politikkikkut isummerfigineqarnissaanut atsiornerit 250 piumasaqaataasut siunnersuuteqarninnit nalunaaquttap akunnerisa 15-it ingerlanerinnaani pissarsiarineqarput, Jan Tingstedt oqarpoq. Taassuma Maliup saniani naluttarfimmik allamik sanasoqarnissaa taakkulu gangimik igalaaminiusumik atassuteqarnissaat siunnersuutigaa. Taamaaliornikkut naluttarfiup ukiumi ataatsimi matoqqatinnissaa pinngitsoortinniarlugu. Ruslandimi Moskvami tallimanngormat tusarnaartitsisoqaleruttornerani saassussisoqarmat inuit 137-nit ikinnerunngitsut toqutaapput. Tuluillu kunngikkormiuini nappaassuarmik kræftimik eqqugaasoqaqqippoq. Nunani allanit nutaarsiassani taakkua takusaqarfigissavagut. Они доставлены в Москву, и в ближайшее время суд. Moskvap avataatungaani Krasnogorskimi tusarnaartitsisarfissuaq Crocus City Hall tallimanngormat saassussisoqareersorlu silataaniit ippassaq taama isikkoqarpoq. Saassussisut tusarnaartitsisarfik inunnik ulikkaartoq tallimanngormat iserfigaat inuillu tungaanut eqqaassilerlutik. Tusarnaartitsisarfissuarmi marloriarluni qaartoqarpallanneranik taassuma saniatigut nalunaaruteqartoqarpoq ikuallattoqalerlunilu. Saassussinermi inuit katillugit 137 toqutaasut allallu 152 ikiligaasut AP-p allaaseraa. Inuit saassussinermi toqutaasunik eqqaaniaasut tusarnaartitsisarfissuup silataanut suli takkuttarput. Я выражаю глубочайшую, как сказать, скорбь. Peqqarniisaarniartoqarnerani qimagaasut aliasoqatigaakka. Misiginneqatiginninneralu takutikkusullugu. Sunngitsuusaaginnarsinnaanngilangami. Ruslandimi præsidenti Vladimir Putinip oqarnera naapertorlugu saassussisut akornanni toqqaannartumik peqataasut sisamat tigusarineqarput. Taamaalilluni katillugit inuit aqqanillit maannamut tigusarineqarsimalerlutik. Peqqarniisaarniat islamisiortut Islamisk Statimeersut saassussisuuneqarput. Tuluit Nunaanni prinsesse Katep kræfteqalersimanini tamatumalu kingorna katsorsartinnini tallimanngormat nalunaarutigaa. In January, Londonimi naakkut januaarimi suliaritippunga. Piffissap taamaalinerani kræfteqarnera ilisimaneqanngilaq. Suliaritinnera iluatsilluarpoq. Kingornali misissorneqarninni kræfteqarnera paasineqarpoq. Tuluit kunngikkormiuini prinsesse Kate kisimi kræftimik eqqugaanngilaq. Sakiami kunngi Charles kræfteqalersimasoq qaammat kingulleq aamma avammut nalunaarutigineqarpoq. Prinsesse Kate tallimanngormat nalunaaruteqannginnermini qaammatini arlalinni takussaasimanngimmat inoqatinullu attaveqatigiittarfinni oqallinnersuaqarnikuummat taakkua aamma tikkuarneqarput. And I think Isumaqarpunga tusallatsiakkanut tunngatillugu inoqatinut attaveqatigiittarfinni pisut peqqutaaqataalluinnartut. Akuliuffigineqarani nammineq inuuneqarnissaminut pisinnaatitaaffeqarsorigaluarpara. Maannali susoqarnera kikkut tamarmik paasereeramikku ajunngitsumik kissaassinissaannut piffissanngorsoraara. Taamaalillunimi pisoq qaangerluarniassavaa. Please do not lose faith or hope. You are not alone. Maannalu nunatsinnut. Tamatumuunalu Sisimiuni sapaatip akunnerata naanerani pisunut saassaagut. Ulluni pingasuni sisoraaserluni oqilaniunneq Arctic Circle Race ukiut 25-issaanik Sisimiuni aaqqissuunneqarmat angutini arnanilu ajugaasut tamarmik nunatsinneersuupput. Katillugit 160 kilometerertuni ajugaasussatut ilimagineqareersut angutini Martin Møller arnanilu Ukaleq Slettemark aallartiliivissut apuuttullu KNR-imit naapippagut. Pinnartarpoq inuit taama sukkatigisumik ingerlasoq. Arctic Circle Race tallimanngormat Sisimiuni aallartiliivissoq sisoraaserlutik arpaqataasussat katillugit 180-iusut piareersimalluinnarput. Altid spændt. Arctic Circle Race-imi qulingiluariarluni ajugaasareersimasoq Martin Møller pissangavoq. Ja, det bliver spændende. Jeg håber da på. Aap, pissanganarpoq. Neriuppunga qulisaanik ajugaassallunga. Massakkut taama maani nikorfaqatigivara, hallo? Arnani Ukaleq Slettemark aatsaavissuaq unammeqataasoq aamma pissangavoq. Jeg aner ikke, hvor hurtigt jeg skal gå. Qanoq sukkatigissanerlunga nalulluinnarpara, pissangasorujussuuvunga. Ingerlalluarnissaanillu aammalu. Arctic Circle Race-ip aallartinnissaa piareerluinnarpoq. Ukiut kingulliit pisarneq malillugu Qeqqata Kommuniani borgmesterip Malik Berthelsenip isiginnaartorpassuit peqatigalugit qulinik kisitsilluni Arctic Circle Race 2024 aallartiinnaqaa. Arctic Circle Race 2024 aallartinneqarpoq. Ukiut 25-issaat. Sisoraaserluni oqalunniunnerit nunarsuarmi sakkortunersaatut taaneqartartumi ulluni pingasuni sisorartussutsit marluk unammissutigineqarnissaat qinerneqarsinnaavoq. 100 kilometerimut unammisut 75-iupput, 160 kilometerertullu 105-it. Taakkua nunap timaani marloriarlutik aamma unnuisussaapput. Angutini 100 kilometerit ingerlareerluni nunatsinneersoq Maja Heilmann siulliulluni apuuppoq. Arnanilu nunatsinneersoq aamma Hemi Heilmann ajugaavoq. Maja Heilmann sinilluartarnerluni aperineqarami ima akivoq. Unnuaq siulleq sinilluanngitsooqqakkunarpunga amerlasuut. Taava unnuaq una kingulleq kiannerumaariarami taavalu inuit eqqissimaarneriaramik pisuttoqarpallaarani silami sinilluarnerupasippoq, sinilluarneruvunga uanga. Ullut pingasut 160 kilometer. Angutini 160 kilometerit ingerlaareerlugit ilimagineqareersutut Martin Møller siulliulluni apuukkami Arctic Circle Race-ip ingerlanneqartarnerani qulissaanik ajugaavoq. Nuannerluinnaqqissaarpoq, silagissuaq. Løjpillu ingerlaarfigut pitsaalluinnarput. Arnani siulliulluni apuuttoq Ukaleq Slettemark arpannermini suna pikkunarnerpaanersoq aperineqarami ima akivoq. Helt klart den første dag. Qularutiginagu oqassaanga ulloq siulleq pikkunavissorpormi. Piffissaq kingullerpiaq eqqaassanngikkaanni ullut tullii eqqissiivillunga atorpakka. Kisianni ulloq siulleq oqimaannersaavoq, qanoq naatsorsuuteqassanerlunga ilisimanngilluinnarakku. Angutit Arctic Circle Race-imi 160 kilometererneranni Danmarkimeersoq Anders Spring Nyberg arnanilu aamma Danmarkimeersoq Christine Natalia Kampf normu toonngorput. Sisimiut qimanngikkallassavarput. Nunatsinni taalliortut erinniortullu nersorniarlugit Sisimiuni arfininngormat Koda Awardsertoqarmat ukiumut nersornaat nipilersoqatigiinnut Saavustarikkunnut tunniunneqarpoq. Nipilersortui nunatsinni ilisarisimaneqarluarput. Taalliortualli Minik Hansen qanimut naapipparput. Nipilersoqatigiinni Saavustaarikkunni erinarsukkat taallartai 39-nik ukiulimmik Minik Hansenimik suliaapput. Saavustaarimik taalliortuuvunga, ima Fabriciu, ima nipilersukkat sanallugillu erinaa ilanngullugit sanagamigit kalaallisullu allassinnaanani oqalussinnaavoq kisianni killeqarluni kalaallisoortikkusukkamigit taamaattumik taalliortutut ima inissippaanga. Saavustaarikkut nipilersoriaaseq reggae nipilersoriaaseraat Fabricio Basantip erinaataasa kalaallisut taallernissaai nalunarsimanersut Minik Hansen aperaarput. Naamik, ima tusarnernermik erinnat nipilersukkat uannut oqinnikooqaaq aamma ima Fabricio sammerusutai aamma ima nipilersukkat sumut tunngassanersut eqqartullatsiartaratsigit. Inuk, nunarsuarmiuuvutit pisoorsuarminngaanniit, siuaavit assatit atorlugit atukkatit pilersippaat. Susunuku. Nipilersoqatigiinni Zinimi nipilersoqataanngikkaluarluni taamaattoq bandimi ilaalluni taalliortup Minik Hansenip oqaatigaa. Tassa oqartarpoq bandimi ilaavunga kisianni tunuaniillunga ila taalliortutut, nipilersoraangata isiginnaartuusarlunga, tusarnaartuusarlunga, tusarnaartut peqatigalugit. Koda Awardsimi ima fjernsynikkut isiginnaartut isiginnaaqatigalugit. Tassa ima avataaniit taamatut peqataavunga kisianni bandimi ilaallunga. Saavistari tassa isumaqarpoq ima aalisartup nasaa uuliatigaq una. Nipilersoqatigiinni taalliortutut ilanngukkami suliaq iluatsikkumaartoq taalliortup upperisimanerarpaa. Aallaqqaammut soorlu upperinikuuara una suliaq. Ima arlaatigut pitsaasumik tiguneqassasoq. Kisianni takorlooruminaatsinnikuullugu saqqummernissaata tungaanut. Aa, qanormita issava saqqummerpat, ila siornatigut peqataanikuunnginnama ima nipilersornerup silarsuaani saqqummersitsinermut uannut siullerpaajugami. Taalliortunut erinniortunullu nersornaasiuttakkamik Koda Awardsimik ukiumut nersornaammik pissarsinertik Minik Hansenip taalliornikkut kajumissaatigilluarlugu oqaatigaa. Soorlu takutippaa suliaq eqqortoq, peqataasunga eqqortumut, taalliakka eqqortumut ingerlapput. Taava soorlu aqqutissiuisutut siunissamut soorlu taalliorneq aallutiinnassagiga. Taavalu takussutissaqarluni tunniussaqarsimasunga Koda takutippaa taanna. Qujanaqaaq. Koda Awards takusimanngikkukku takoqqikkusukkukuluunniit nittartakkatsinni knr.gl-imi nassaarisinnaavat. Tassalu tamakkuupput ullumi ataasinngornermi nutaarsiassaatigut. Silassamik ilimasaarut tassuugu saqqummiunneqareeriarpat nipilersornerup silarsuaanit aamma aallakaatitsisoqassaaq. Nipilersortartormi Frederik Elsner pillugu aallakaatitassiaq Kanalimi maani takutinneqassagami. Taanna isiginnaarluarisiuk unnussiorluarisilu.